Para utro kami niya nga paiwason dinhi hini nga iya ginpaukyan ha amon. Ben, diri mo ba ngay-an nakakalimtan an mga nahitabo hadto? Belen, kuan, inin, ayaw na kita ito paghingaday. Makuri ito makalimtan ngan ambot kon makapasaylo pa ba ako. Makuri ada, Belen. Makuri makalimtan ngan makapasaylo ha tawo nga nagdurot hin kasakit ha pamilya. Kami an papakianhan. Taramdan nga darampan hadton nadudulman, nagkakawurok nga mga hunahuna. Taramdan nga pahungawan han naghuhuot nga mga dughan. Dara hin mga problema ha kasingkasing. Pahungawa, ipagawas, idanghala ha aton programa. Kon Kami an Papakianhan. Maupay nga tigdas ha iyo ngatanan, mga kasangkayan, kumusta kamo? Jesus, kapiping-itan hiton sira kagawas, ano? Siguro amo gihapon ini kaping-it iton problema, inaatubang hini nga aton sangkay. Nga nagsiring nga makuri mahingalimtan niya, ngan mapasaylo iton mga tawo nga nagdurot hin kasakit ha iya pamilya. Ano ba ini nga kasakit nga ginpoproblema man hini nga aton tagsurat nga taga didto ha Samar, nga tataguon naton ha ngaran nga Ben? Sige daw, pamatian naton iton iya istorya. O ano naman, tol? Nakagraduar na kita aton kurso. Ngan nakapasar pa gud kita ha aton exams para han aton natapos nga kurso. Mechanical engineering. Ngan pares kita, tol. O ano man, tol? Ginkarawat mo na ba an gin-o-offer ha aton nga pag-abroad, ha, tol? Oo, tol. Oo, tol Rodel. Ngan andam na ngatanan ko nga papeles. Bilib na ko ra kay mo, tol. Amo iton, tol, iton tawo nga nagkikinahanglan hin duro-dako nga kita. Diri ba, tol? Amo na. Oo naman. Ako, karawat na ako ha barko nga akon gin-applyan. Aw, ikaw, tol, didto ka ba gihapon? Para abroad man gihapon ito nga biyahe, ito nga barko, tol. Kay huo gad. Magkakaupod la gihapon kita, tol. Magkakaupod la gihapon kita. Ayos, para marisyo kita. Diri kita mimingawon. Okay, good. Aw, inin, tol. Oh. Kay ano nga interesado ka man mag-abroad? Ha? Tol, tungod ha akon tiyo. Tungod han akon tiyo nga duro hin kahangol. Tol? Kay ano ba iton sitwasyon ha, tol? Pamati, tol Rodel, pamati. Hermats, mga riko ito hira. Ngan may dadako nga balay an iya parents. Ginhatag kan Hermats. Pero han mamatay an mga parents ni Hermats, ini nga akon tiyo, amo ini an ginbuhat han kamatay gud han Hermats ni, o parents ni Hermats. Pamati, tol Rodel. Amo ini an mga nahitabo hadto. Siguro naman, maaram ka na it akon pagkanilisa. Maaram ka na it akon tuyo. Diri ba, Lisa? Pero, Cardo, iginhatag ini ha akon ni Mama. Pati na an mga papeles hini, upod na an titulo han tuna. Oo, maaram ako. Pero diri ito unta para imo. Para ito ha akon kay magbugto kami ni imo nanay. Ngan ito nga balay ngan tuna, gintatag-iyan han amon mga kag-anak. Salit may-ada katungod ito. Ngan yana, akon kukuhaon iton balay tikang ha imo. Cardo? Diri. Diri ako makakatugot hito. Diri, Cardo! Ano man, makikigkaso ka ha akon? O mahuyayag mo nga pipirmahan ini nga mga papeles nga imo ginbabaligya ha akon, iton balay ngan tuna? Ngan kon buhaton mo ito, adi, tatagan ko ikaw hin 100,000 pesos. Ngan may-ada kamo kauukyan nga balay dayon. Iton kwarta, pwede mo igpuhonan. Makakagpakabuhi ka pa. Pagpili, maiwas kamo dinhi nga waray bisan sentimo, O, waray kamo makakarawat. O mapirma ka hini nga papeles, ha? Cardo? Sugad ito an ginbuhat ni imo tiyo, ha, tol? Oo. Amo ito, Tol Rodel. Salit, adto na la kami naukoy ha amon yana ginukian nga may-ada hinanay tindahanay. Ngan kon bisan sugad la ito an amon yana kinabuhi, naningkamot gud hi nanay nga makagtapos ha akon kurso. Rason liwat nga naningkamot ako nga nagin malinampuson ako ha akon pag-aram. Ngan yana, oh, diri na mag-iha. Masakay na kita ha barko. Para abroad pa gud iton biyahe. Ayos, tol. Oo. Ayos gud, Tol Ben. Ayos gud. Lolo, Lola, adi na niyo gin-order ha amon tindahan. Uy, amo na ba ito? Oo, ay, Lo. Ay, sige, sige. Ikadi, Idoy, ha sakob. Ikadi, dali. Oo, Lola. Dinhi ba, Lola, ha? Ay, ikada na la ito, kay kami na la ito maghuhukad hito ha kahon. Sige, Lola. Oh, makadi ako, Lola, ha? Ay, ayaw ada ito, di. Ha? Adin bayad han imo gi-deliver. Adin imo tip. Salamat, Lola. O sige, makadi na ako, Lola. Oy, ano naman ngay-an an aton gin-order ha dako nga tindahan, ano? Ay, oo. Gindara nganhi ni Tony. Human adto hiya baydi. Ay, amo ba? Ay, malakat na ngay-an hi Ben, ano, ngadto ha lain nga nasod. Oo, masakay na hiya ha barko. Waray la sabota. Nakahuman hiya pag-aram. Bisan kon haros igkamang ni Lisa an pagpaeskwela kan Ben. Ngan waray makawang an ngatanan. Maaram ako, hinay-hinay nga makakaunhan ito hira Lisa. Tungod kan Ben. Makakaunhan ito hira. Bisan kon ginraraog-daog la hira han tiyo hini nga hi Cardo. Ay, oo. Makakaunhan ito hira nga magtalairoy. Sir, adi an iyo working visa. Salamat, sir. O, Tol Rodel, buwas na kita makasakay ha barko. Okay na ini, Tol. Okay na gud. Oo, Tol. Okay na ini. Sigurado nga makakabiyahe na kita. Ayos! Anak, kon mangadto ka na, ay, paghinay gud ikaw, ha? Ayaw kabaraka, Nay. Ngan duha man kami ni Tol Rodel, salit ayaw pagkinabaraka. Okay la ito ngatanan. Ngan usa pa, nakilala ka man ha akon, Nay. Diri man ako abusado. Ayos la, Nay. Ay, pastilan, anak. Nalilipay gud ako nga makakatrabaho ka na. Ha katapusan, magmamaupay na iton aton panginabuhi. Diri ba, anak? Oo, oo, Nay. Ayaw kabaraka. Hihimuon ko iton ngatanan. Makakaunhan kita, Nay. Salamat, anak. Salamat. Naglalaom gud ako hito, ha? Naglalaom baya ako, anak. Oo. Oo, Nay. Tol. Oh, ano naman an iyo? Kumusta naman? Tumawag na ba imo ermats? Oo, Tol. Ngan iya nakarawat an akon ginpadara nga kwarta. Ngan siring ni Nanay, iya kuno ini igbabangko. Ginbuligan niya ni Belen. Belen? Hin-o hiya, tol? An amon gad-amyaw ito, tol, nga didto han bag-o namon nga ginuukyan. Ah, amo ba? Aw, kun sugad, tol, dako na diyan na iton tindahan ni imo Ermats. Sigurado. Ginpadakuan na niya an iyo tindahan ay. Amo na gud, tol. Amo na gud. Aw, inin, tol. Bahin ba kan imo Tiyo Cardo? Ano man? Kumusta man? Tol Rodel? Oh. Kay nangasugad man ito imo kasiplat ha akon. Wala, sige, sige. Ayaw na la naton iton paghingadayi. Aw, ano man, tol? Ngadto kita Manila yana nga iton biyahe. Ini nga barko nga aton ginsasakyan yana. Makakauli kita ngadto ha aton. Ha? Aw, ugod man. Sakto ito. Para Manila iton aton yana biyahe. Ngan makakahigayon kita pagbakasyon ha aton dapit. Ayos, tol! Ha? Mana kay ano, ha? Ano, Mana Lisa? Ano iton imo ginaabat, Mana? Agi, waray gad. Kuan, aadi hin text ha akon hiton akon anak. Aw, nag-text hi Ben, Mana? Ano man niya siring ha iya text? Buwas hiya maabot nganhi ha aton. Oo, mabakasyon hiya. Kaupod an iya sangkay. Mabakasyon iton akon anak. Ay, magkikita na kami ngan hi Ben. Magkikita na kami ngan hiton akon anak. Ay, Ginoo, salamat gud. Salamat gud. Uy, Belen, mauli iton akon anak. Oo, Mana. Ngan nalilipay ako para iyo nga magtalairoy. Nalilipay ako, Mana. Uy, Cardo, maaram ka ba hiton notisya yana? Oh, ngano ba ito? Ha? Sayong? Ha? Ano ito? An imo umangkon nga seaman, mauli kuno. Sigurado, damo iton dara hito nga kwarta. Ano man iton imo plano, ha, Cardo? Makadto ka ba ha ira? Ano man, maaro ba kita hin pasalubong? Natural, makadto kita. Ay, naabot naman ako hin kamapiraw. Hi Nanay nahingaturog na. Kapoy man gud hiya han paninda kanina. Ay, makaturog na ako. Ha? Hin-o pa adi nga tabis na? Kakadihon ko anay, diri pa man ako nangangaturog. Bangin liwat importante hin tuyo ini. Kakadtuon ko ito nga nagtutuktok. Maupay gud panghingaturog ni Nanay kay waray makagmata. Maabot na ako. Ay. Kakadihon ko adi nga nagtitinuktukon. Hin-o daw la ini nga tawo? Harani na ko purtahan. Ha? Abri naman iton purtahan ha guwa. Hin-o nag-abri hiton purtahan? Hin-o? Ha? Ginsulod ba kami kawatan? Magdadali ako. Kay ano nga aruon pa man ito nimo nga sapit nga lote? Kay kan Ben naman ito. Malon ito hiton akon anak. Malon han akon kag-anak kan Ben. Diri iton kay mga raw ni Nanay. Manmamati daw ako ini. Ani ako ini ha luyo hini nga kurtina. Ani ako manmamati. Kay ano, Cardo? Ha? Kay waray ka man labot hito nga tuna? May-ada ko labot. Kay ginbaydan ko na adto ha imo. Ano nga ginbaydan? An imo la ginpapirmahan ha akon, an tuna ngan balay han dako. An dako nga balay, ngan ito pirit mo nga gin-angkon na ngani. Hoy, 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 Lisa. Paghinay-hinay ka paghinakan dida, ha? Ano nga pinirit ko pag-angkon na? Imo ato ginbaligya. Ngan upod na ito nga tuna nga aada sapit it balay, ngan an tuna nga imo ginbaligya upod adto. Diri ito tinuod. Waray ako ginbaligya nga malon han akon anak. Waray, Cardo! Ano nga waray? Tiyo Cardo. Sobra ka man hin kangol. Pati na an tuna ni nanay ngan balay imo na ginkuha, tapos yana mautro ka pa. Waray ka gud sugad hin kahayop. Salit, baya na dinhi. Kon diri mo karuyag nga may-ada mahitabo ha imo, lakat na! Lakat na! Lakat na! Ano na? Nag-inop pa ngay-an ako. Nag-iininop ako. Tol! Tol! Inaano ka? Naggiginuliat ka man, tol? Nag-iininop ka la, tol, ano? Tol, bahin ba kan bilin, ha, tol? Ha? Diri, Tol Rodel. Bahin ha akon tiyo. Bahin ha iya. Tol Ben, nag-iininop ka iya. Tungod nga ada nagpapabilin pa man iton imo ha iya kasinahon ngan kabidoon. Tol, kalimti na la ito. Ambot la, Tol Rodel, kon makakalimtan ko pa ito. Kay tungod ha iya, nagkuri kami, tol. Nagkuri kami hadto, haros diri kami nakakakaon. Makakaon man kami usa la ka beses ha usa ka adlaw. Danay pa gud, waray namon pangiklop. Gintitipid ni nanay an kwarta nga kasi bayad han akon tiyo han balay ngan tuna. Duro hiya kahakog. Iya ginsingabot hi nanay. Nakita man gud hiya nga nagkukuri kami. Labi na nga haros dungan nga nagkamatay an akon lolo ngan lola. Pati na an akon amay. Waray mi nahimo hasta nga namatay. Tol, madarahog ito nga ak tiyo. Ngan ambot kon mapapasaylo ko pa hiya han iya mga ginbuhat hadto kan nanay. Tol. Tol, iton hunahunaa. Maupay na iton iyo kinabuhi. Salit, angay ka na magpasaylo kan imo tiyo. Pasayloa na la hiya, tol. Ambot la, tol. Ambot la, Tol Rodel. Ambot la. Anak ko, anak. Nay. Ay, aanhi ka na gud man. Oo, Nay, oo. Aanhi ka na gud. Ano man, kumusta naman? Baga dako naman ngay-an it imo tindahan yana, Nay. Kuan, anak, ngan nasugad ini tungod ha imo, ngan han bulig ha akon ni Belen. Oo, Nay. Hain man ngay-an hi Belen? Ay, ato ha kusina. Hiya ito nangangalayo. Kay maaram man hiya nga waray ko ikakabulig dinhi ha balay pag-andam hiton makakaon naton. Salit aanhi hiya yana ha balay. Amo ba, Nay? Kakadion ko anay hiya, Nay, ha? Kakadion ko anay hiya. Kay sige gad, anak, ako na la iton mag-aayos hini nga imo mga dara. Uy, marasa gud nga im ginluluto. Ben? Oo. Uy, ikaw naman gud ini. O ano man, kumusta? Kumusta an iyo biyahe, ha? Okay ba? Okay man. Anay, maiha pa ba ito maluto? Ay, diri na ini maiha. Anay, kadali na gud la ini. Gingugutom ka na gud, ano? Kadali na gud la ini. Anay, kay andamon ko anay iton lamesa, tapos mag-aandam na ako iton iyo pangangaunon. Kadali la, Ben, ha? Diri na gud la ini maiha. Anay, anay na gud. Ano nga iyo pangangaunon? Kay anay ka makaon gihapon, magsasasaro kita. Ben? Ano man, nabusog ka ba naton paniudto? Oo, Belen. Ngan duro gud an akon kahidlaw hadto nga imo mga kaluto. Iba ka, Belen, manluto. An maaram ka, maswerte iton lalaki nga imo mapapangasawa. Ano? Waray pa man nalilipat. Ay, amo ba? O sige, samtang anhi pa ako, pirmi kita man mamasyada. Oh, Ben, kay ano? Basta la, pirmi kita man mamasyada ngan mamamalit kita hiton mga panginahanglanon ni nanay dinhi ha amon panimalay. Ah, okay. Pwede man ito, Ben. Ben, may-ada ko la imo igpapakiana. Bahin man ito hin ano, Belen? Hi imo tiyo Cardo ba? Oh. Ano man, okay ba nga kuman hiya ha iyo? Belen? Para ano? Para utro kami niya nga paiwason dinhi. Hini nga iya ginpaukyan ha amon. Ben? Diri mo ba ngay-an nakakalimtan an mga nahitabo hadto? Belen. Kuan, inin, ayaw na kita ito paghingaday. Makuri ito makalimtan ngan ambot kon makapasaylo pa ba ako. Makuri ada, Belen. Amo yana iton problema hini nga aton tagsurat nga hi Ben. Tinago naton an ngaran nga Ben. Iton iya ginmiminion-miunan nga baga sentimiento ngad hiton iya madarahog, sugad man aprobetsante, ano ta it matatawag ngada hadton iya uncle nga naglupog kan iya nanay. Iya intawon ginpapirma para mahingadto an tuna. Sanglit diri nahingangalimtan ito intawon hini nga aton tagsurat nga hi Ben nga naningkamot para magmaurupay iton ira panginabuhi. Tungod la nga ginlupog-lupog an iya nanay han iya kalugaringon bata. Ano, usa kita magpadayon, mabalik kita kahuman la hini nga mga pahanumdom. Maluwad na hitabo ha kusina. Crime against hygiene. Inspector Bitoy! Yak! Ano ini nga dihitak paste? Mauna no ak makaghugas hit plato. Misis, an salin-salin ha plato, ginbalik hit sponge ha paste. Bangin kun ano an nadikit ha paste. Yak! Mas hygienic mag-Joy. Igpaturo diretso ha sponge. Ngan for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ay! Naulan, oh. Palimpyo kon Joy! Ngan damo it nahuhugasan! Isang patak, isang patak. For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Slurpy, chewy, crunchy. The natural goodness of Miracle Food. Delicious food, nutritious food. Gawing masigla ang Bulilit Mealtime with Cerelac. Nutritious food para kay Bulilit 6 months and up. For healthy snacking, may Cerelac Nutri-Puffs. Star-shaped puffs for 10 months and up. Cerelac. Let's eat, Bulilit! Cerelac is not a breast milk substitute. Infants 6 months onward should be given fresh, indigenous, and natural foods in combination with continued breastfeeding. Kahit kailan, walang iwanan, kaibigan. Reunion natin ay pupuntahan. Ngayong Pasko, see you sa inuman. Oh, kahit kailan, mapakantyawan o iyakan. Christmas na beer muna tayo. Oh, kahit kailan, walang iwanan. Mag-San Miguel Pale Pilsen tayo. Drink responsibly. Pag sarap ng classic ang hanap, punta na sa malapit na tindahan. Kahit kailan, walang iwanan. San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura sa Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Ang Pride, may Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Kahit anong gusto mong gawin, i-max mo! Itodo mo na lahat ng gagawin. Kahit ano pa yan, i-fuel mo pa rin. Sige, i-push mo lang yan. Ibuhos na ang pag-effort, i-max mo na yan. Go, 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 go! I-max mo! I-max mo na yan! Isang bonggang-bonggang cheer para sa'yo from Max Menthol Candy. Available in honey lemon, cherry, dalandan orange, at honey mansi fruity flavors. Happy ka na ba sa pagpapaputi mo? Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. 1:33, balikon naton, mga kasangkayan, ini nga problema ni Ben. Ben, ha imo panlimpasog, maupay an resulta hiton ngatanan, no? Kumbaga, maupay adton mga blessings ha iyo magtalayroy. Mas kamo nga nagin manuswagon ha iyo yana pakabuhi. Ha mga ginpipili nga bag-ohon an maupay nga buhat, an maraot nga buhat, amo iton baga kinahanglan ini isalikway. Salit, pag-upay ikaw, pag-ampo nga giyahan ka hiton aton labaw nga makagarahom, nga makapasaylo ka han tawo nga nakahatag ha iyo hin sobra nga kabidoan nga nagin maupay ina iton iyo kamutangan. Labi na gud nga ig-ampo hi imo tiyo nga ha luyo han ngatanan nga iya nabuhat ha iyo nga magtalairoy, mapasaylo mo hiya ngan mag-iba na unta hin batasan iton imo tiyo. Undangon na unta niya iton kamalupog-lupog. Labi na ngada kan imo nanay, ha iyo, no? Pero Ben, kun iton magpapalabi ha imo dughan, amo iton imo padayon nga sentimiento, rason nga diri nahumok iton imo kasingkasing para mapasaylo iton imo bata. Ada kay adi iton amon, baga may-ada namon la igulagway ha imo, manggad pa na ini makakompensar ha imo, nga siring pa man hiton puplonganon nga kanan Dios iton pagbulos, diri kanan tawo. Adi man. Ginkakasubo ko, Belen. Pero makuri gud para ha akon ito nga makaghatag hin pasaylo kan Tiyo Cardo. Makuri ko makalimtan an iya mga ginbuhat adto ha amon. Pero maiha na man adto, Ben. Nakalabay na an ngatanan. Oo, para ha imo. Kay diri man ikaw an ginbuhatan hin sugad adto. Pero kun ikaw ito, bangin amo gihapon ito yana iton imo aabaton. Aada magpapabilin la gihapon iton imo kasinahon, kabidoon ngan pagdumot. Pero Ben, tiyo mo hiya. Amo na ngani nga mas masakit an iya ginbuhat ha amon ni Nanay. Haros kami niya palayason nga tiyo ko man hiya. Ngan iya ginpirit nga makuha an balay ngan tuna nga kabilin nira Lola kan Nanay. Oo, ginbaydan niya kuno hiya an balay ngan lote. Ngan iya kami ginpaukoy ha may baybayon nga an balay didto aw diri mo masisiring nga balay. Kay baga man adto hin kudal hin baboy nga gin-atop-atopan hin pawod. Didto kami nag-antos, nag-ilog kami hin kawaray suga. Ngan mabaho pa gud ito nga dapit. Ngan maupay na la nga nakatrabaho ko, ngan pinalad nga makatindog hin kalugaringon puy-anan. Kaukyan nga kanan tawo. Tapos ano sa pa nga lote nga amo yana iton gintutudkan hini nga amon balay. Karuyag adto ni Tiyo nga kuhaon kan Nanay. Nga maaram man unta hi Tiyo nga akon ito malon. Kabilin gihapon dinhi ha akon ni Lola. Tapos haros kami pagtarhugon niya. Mag-aatubang kuno hira ni Nanay ha husgado. Pero yana kon maamo la gihapon niya, ako it makikig-atubang ha husgado. Kumpleto ako hin papeles. Maato ako ha husgado. Ay, Ben, pag-ampo ikaw. Pag-ampo nga malamragan ka. Iton imo panhunahuna ngan humumok iton imo kasingkasing. Ngan makapasaylo ka ha tawo nga nakasala ha iyo ni imo nanay. Pag-ampo, Ben. Ben. May-ada pa ba kulang han aton mga pinamalit, Belen? Napalit mo naman an ngatanan nga nakadi han lista. O ano man, mapakain man kita. Mauli na ba kita, Ben? Diri. Pero igpapadara adi naton ini nga mga pinamalit naton ngadto ha balay. Anay ha, magbibiling ako hin mapapadad-an hini ngatanan. Pero mas makakaupay ada kon magpakiana la ako hin sarakyan. Sakto ka. Kay tungod hin kadamo ini nga imo pinanmalit, diri ini pwede tricycle la. Jeep iton kinahanglan hini kaargahon. Ay, sakto ka, Belen. Jeep gud iton ginkikinahanglan hini. Ben? Oh, Tony! Ikaw ba gud nini? Uy, ikaw gud man! Tony, anak sangkay. O ano man? Ano man yana it buhay-buhay, ha? Ada kay, baga namamasada ako hin jeep para ngadto ha aton. Ay, sakto la, Tony. Ha imo jeep na la maplite hi Ben. Kay damo iton iya kargahon para ngadto ha ira. Amo ba? Ada ano man, masige ka, Tony. Iton imo jeep na la iton akon papakyawon. Okay ako, tol. Okay ako. O, sige. Hain man ito nga iyo mga kargahon? Pastilan, hin kadamo man hini nga pinamalit ni Ben. Puros ba ini Tony nganhi ha balay? Ha? Kay amo man an siring ni Ben nga ha akon nga nganhi kuno ini igdul-ong ini nga ira ginpamalit ni Belen. Kay hira man an nagkaupod. Ako'y good man. Ada kay Tony. Salamat hini nga pagdara nganhi, ha? Kay okay man la, Mana Lisa. Ada, hala, sige, ha. Matikadi ako. Salamat, Tony. Okay. Pastilan. Kadamo gud man hini nga pinamalit hiton akon anak. Oy, maaram ka ba? Nga ano ba? Aada na ngay-an hi Ben. Ngan namalit ini dayon hin mga higamit nira. Aw, kay kwartahan naman it nga bata, salit bisan ano akos niya paliton. Ay, para malipay naman in taon hi Lisa nga maiha na nga ginraog-daog niya bugto. O, sabagay. Pero ano daw la kon nahipasyada na ito hi Cardo kan Lisa? Yana nga aada na hi Ben, nagbakasyon. Bat ko man mao dito pagkada. Kay may-ada gud iya siring pa batal. Sabagay, ano. Uy, adi man an ka-live-in ni Cardo, hi Ipang. Amo ba? Hala, sige. Kamo la nga duha iton paghimangraw. Makadi ak anay. Ano daw la iton tuyo hini ni Ipang? Makikitsismis ba? Ha, kaupay. Lola, ano yana iton balita? Ada kay aadi na hi Ben, maaram ka naman hito, di ba? Aw, oo, Lola. Maaram na ako hito. Ako na ngani ginsumatan hi Cardo hito. Ada ano man, makadto ba hi Cardo ha balay nira Lisa? Aw, oo, natural. Kay maaro kami hin pasalubong. Okay gud hi Ben. Ada, oo, okay hi Ben. Pero kamo, diri kamo okay kan Ben. Sigurado la ako. Aha? Uy, kay ano, Lola? Ada tungod han ginbuhat ni Cardo kan Lisa ngan han iya umangkon. Lola? Ano? Amo ito an siring ni Lola? Tuod ka man ito. Ayaw ito tuod. Makadto kita niyan ha balay nira Lisa. Maaro kita hin dolyar. Ada sigurado ka nga papadayonon kita ni Lisa tungod han imo ginbuhat? Ako iton tuura. Diri ito magbabag-o hi Lisa. Hadlok la gihapon ito ha akon. Salit, papadayonon kita ito niya. Niyan, hi Ben, ano man? Sus, adto pa nga, usa ko la ito kasiwangag, hadlok ito. Kumbaga hiyaok, bahag dayon iton ikog. Wala, sige, sige. Pag-andam kay makadto kita niyan pagsirom. Makadto kita kanda Liza. Mana Liza, mauli na ako kay adi gab-i na. Uy, ayaw na, dinhi na la panihapon. Para diri ka na magtinuon didto ha iyo. May-ada ka naman tinuon. Maluluto naman ini nga sura, diri na la ini maiha. Sige, Mana Liza, bangin kon ano iton maisiring ni Ben kon baga umuli ako dayon. Uy, Belen, adto nga usa ka kahon, imo ngay-an ito. Ginpalit ni Ben. Ano? Agi daw, ka makaarawod man. Kay ano nga makaarawod man, Belen? Para gud ito ha imo. Ikaw pa ngani balitaw na akon ginpapagpili hito. Amo daw. Agi gud man ikaw, Ben, makaarawod ha imo. Ayaw pag-inawod-awod. Alagad kon diri ha imo pagbulig kan Nanay, ambot kon natuhay man ini nga amon balay ngan tindahan yana. Salamat ha imo, Ben, ha. Salamat. Ako iton angay magpasalamat ha imo. Kay dako gud an imo bulig ha amon. Dako gud, Belen. Oy, Ben, anak, san-o ka man mabalik hit imo trabaho? Nay, tulo ka bulan iton amon bakasyon, salit dako pa iton akon higayon nga magkaupod kita. Dako pa na iton higayon. Salit magmamalipayon kita pirmi. Kaupod kan Belen, Nay. Upod hi Belen iton aton kalipay. May tawo, Nay. Ako na la iton mag-aabri, anak. Ako't makita kon hin-o ito. Anay, kadali la! Hin-o daw la ini? Adi aga pa man. Diri pa gad man liwat ada hi Belen. Aw, pero kay bangin yana liwat adi hi Belen. Aanhin ako iton may portahan. Ako na ini pag-aabrihon. Ano, ikaw? Ano iton imo tuyo? Imo gud kukuhaon an tuna nga bahin han akon anak? Amo ba, Cardo? Liza, ayaw gud dayon pagkukulba ngan baga pag-iisog. Nabisita la ako iyo ni Ben. Kay nabaro man ako nga aadi na ngay-an an akon umangkon. Kay ano man it imo tuyo? May-ada ka na liwat kukuhaon ha amon? Oy, oy, Ben. Baga matarom ka man manyakan yana. Natapot ka kay may-ada ka na trabaho. Bangin nakakalimot ka kon diin ka tikang, ha? Diri ako nakakalimot nga tikang kami ha kapobre. Tungod han imo pagraugdaog ha amon ni Nanay, imo kami gin-iniwat, ginsingabot. Kay manguruwat ka man. Oy, Ben, Ben. Magpaghinay-hinay. Ayaw tapod iton imo yana kabutangan, ha? Pwede ko kuhaon iton iyo nga tanan hi Agi. Kay ito in tikang ha akon kag-anak. Kay ano? Hi ikaw la ba an anak? Ngan ginbahinan ka naman ngani, tapos kukuhaon mo pa iton diri imo? Tiyo, kon nakahimo, layas na la. Bangin ako makalimot nga bata ko ikaw. Labi na nga adi pa ha akon kasingkasing iton akon kasinhon ngan kabidoon ha imo. Ngan diri nga diri ko ikaw mapapasaylo. Bahala ka kon ano it imo karuyag. Aw ngay-an. Pwes, ini iton angay ha imo. Ay, Cardo! Ben, Ben! Ayaw ka! Ikikiha ko ikaw! Ikikiha ko ikaw ngan sisiguraduhon ko nga mapripriso ka ngan madudunot ka ha sakob! Ito ako nabuhat. Nasuntok an akon tiyo nga iya kinahulog ha hagdan. Ano adto nga akon nabuhat? Ano? Amo ito de, Ben, iton baga makabaraka ba? Tungod nga may-ada ka ginmiun-miunan nga sentimiento iton imo bata, bangin ha syahan niyo nga pagkita, baga magdulom it im pangitaan, makahimo ka hin mga butang nga unina pagbabasulan nimo. Anyway, iton akon la sagdon ha imo nga inin ngaran nga pagbulos, diri ito aton, kanan Ginoo ito, no? Tinagan ka hin maupay nga kapalaran, ipasalamat it Makagarahom, Sin-o naglupog-lupog ha iyo, pasayloa na la iton, ig-ampo ka magbalhin iton ira diri mag-upay nga gawi, ngan bahala na iton Ginoo magsirot ha ira han ira kamalupog-lupog. Di ba? But anyway, ugsa kita magpadayon, ma-break kita utro para hini nga mga pahanumdom. May double light na pare. Ooh, doble swabe. Itong tikman mo dapat. Doble sarap. Ang saya-saya, tara sumabay ka. Double, double, double light. Double, double, double light. Double light nga talaga. Bagong Emperador Double Light. Doble swabe, doble sarap. Drink responsibly. Double, double, double light. Ang sarap talaga ng Emperador Double Light with imported brandy. Drink responsibly. Santon Plus Herbal Capsule. Ini isa ka herbal antibiotic kag immunostimulant. Ginapabakod ang aton immune system para magbato sa tanan nga infections kag balatian. Santon Plus Herbal Capsule. Ginaendorso sa mga eksperto para sa may mga UTI, kidney infections, ulcer, TB, pneumonia, ubo, diarrhea, kag skin diseases. Santon Plus Herbal Capsule. Napamatud-an nga damo pa balatian nga mabuligan. Garantisado may alibyo. Santon Plus. An Santon mapapalit ha mga masunod nga parmasya nga Dulag, Dulag Pharmacy. Mapapalit ha mga butika, 13 pesos SRP. Pag gilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsom sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti, ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Feel mo bang maging milyonaryo ngayong bagong taon? Sali na sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2020. BTBM, ETNEB, ETNEB. Narito ang ilan sa mga proof of purchase na maaari mong gamitin. One empty pack of any of the following: Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, 33 grams, 60 grams, 99 grams, 150 grams, 320 grams, 700 grams, 900 grams, 1.2 kilograms, 1.6 kilograms, or 2 kilograms. Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, 25 grams, 150 grams, 300 grams, or 900 grams. Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, 29 grams, 33 grams, or 300 grams. Bear Brand Adult Plus, 33 grams, 180 grams, 300 grams, 600 grams, 1 kilogram, or 1.2 kilograms. Bear Brand Adult Plus Choco, 180 grams or 600 grams. Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee, 33 grams or 300 grams. Only Bear Brand and Bear Brand Adult Plus packaging with expiration date July 2020 onwards are accepted. Two empty packs of Milo, 22 grams, or one empty pack any size of Milo, 220 grams, 300 grams, 600 grams, or 1 kilogram. Only packaging with expiration date May 2020 onwards are accepted. Hatid sa inyo ng Milo, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink, Bear Brand Fortified Choco Milk Drink, Bear Brand Fortified Real Strawberry Milk Drink, Bear Brand Adult Plus, Bear Brand Adult Plus Choco, Bear Brand Adult Plus Milk Drink with Coffee. See posters for complete details. Submission of entries is from November 4 to January 3, 2020. Grand draw is on January 18, 2020. Per DOH FDA CFRR permit number 1545 series of 2019. Para iton aton mga winners han syahan nga draw ini han Bagong Taon, Bagong Milyon, congratulations. Ngadi kanda Rosemary Otadora ngan Ana Corita Otadora, puros mga taga Barangay 106, Santo Niño hiton Tacloban, ngan kan Cherry Balintong han Barangay 108, Tagpuro hiton Tacloban City. Ini nga aton tulo amon winners hin tag 1,000 pesos cash, dida ini nga aton Bagong Taon, Bagong Milyon 2020, an ira premyo pwede nira ma-claim hiton tidaraon nga Sabado. Miss, isang germicidal soap nga. Alin po? Yung ordinaryo lang. 1,700 pesos po. Ha? 14 pesos ang sabon, plus 186 gamot sa diarrhea, plus 1,500 doktor at ospital. Suma total, 1,700 pesos po lahat. Pwedeng ganyan pag binili mo yung ibang sabon dyan. Trust only Safeguard. Protects against a broad spectrum of germs. Pati yung pwedeng maging sanhi ng buni, alipunga, kahit diarrhea. Sa'yo na lang yan, miss. I won't compromise. Sa Safeguard na ako. Safeguard. Don't compromise. Trust only Safeguard. Balik kita, mga kasangkayan, han problema iginpresentar ni Ben dinhi hiton aton taramdan Kon Kami an Papakianhan. An kanina nga amon ig-example ha imo, Ben, posible ito mahitabo. Bangin diri la ito, bangin grabe pa ito iton imo mabuhat. Tungod nga, syempre, tigda nga baga ma-flashback ha imo adton pagraog-daog nga binuhat han imo bata ngada han imo nanay, salit pwede nimo mahimo adton amon kanina igin-example. Well, it maupay hito, Ben, ano, para waray kabasulan unia. Adi an amon suggestion, ambot kon mauyon ka. O ano man, Ben, mauli na ba kita? Adto naman an mga pinamalit. Mamamasyada kita, Belen. O, sige. Pero, updi anay ako antes kita mamasyada. Ha? Makay man kita, ha, Belen? Basta, updi la anay ako. Tana, Ben, diri gad la kita mag-iiha. Kahuman, mamamasyada na kita. Tana, Ben. Singbahan? Oo, tana na. Sakob na kita, Ben. Tana na. Ha? Oo. Oo, sige. Tana, Belen. Tana. Aanhi kami simbahan para mag-ampo. Amo ba ito? Kamay-ada na nga panahon nga waray ako makakasakob hin simbahan. May-ada na nga panahon. Ginoo ko, pasaylo ako. Nakalimot ako han akon obligasyon komo usa nga Kristiyano. Pasaylo ako. Kay nakadiri la pirmi akon hunahuna amo an pagpakabuhi, pagtrabaho, para kumita hin kwarta nga akon mapaupay iton akon kinabuhi. Tungod han pagraugdaoga ha amon ni Tiyo. Iya ginkuha amon an mga kabilin han akon lolo ngan lola. Kulaong iya ginbaydan hi nanay, pero kutob la ha pagpirma. Ngan tagan-tagan la hi nanay hin pira ka pesos. Nga amon ginimit-imit ni nanay para la kami hadto makapangaon. Ngan makagnegosyo hiya. Ngan iya ako ginpaeskwela. Ngan nakaluoy mo, Ginoo, nakagtapos ako. Ngan amo na ako ini yana. Ginoo ko, pasaylo ako. Pasaylo ako. Totoo na la, ano, Ben? Naghurihurayo gud kita han aton pamasyada. Kay diri man akon siring samtang anhi ako ha aton. Pirmi kita mag-uupod pamasyada para magin malipayon kita nga duha. Oh, Ben? Oh, kay ano nga baga ka man kalasan? Kay ano? Sige na, ito na. Uli na kita, kay bangin karuyag mo na umuli. Diri gad. Pero Ben, may-ada ko la imo ipapakiana. Pwede? Ngan ayaw ka sina ha akon. Oh, kay ano man nga masisina ko ha imo? Ano ba ito? Kuan, inin nakabati ako nimo pag-ampo. Bisan gutiay la nimo tingog. Nangangaro ka hin pasaylo han aton labaw nga Makagarahom. Kay ano, Ben? Ano nimo nabuhat nga sayop o pagkukulang ha iya? Bahin ba ito hiton imo diri pakakapasaylo kan imo tiyo? Ha? Sakto ba ako, Ben? Tungod ba adto han diri mo pakakapasaylo kan Mano Cardo? Ha, Ben? Ben, hunahunaan daw. Ano na iton iyo yana kamutangan? Harayo na han hadto han nagkukuri pa kamo. Han nag-ieskwela ka pa. Belen. Nga haros siring mo pa, diri kamo nakakapangaon ni imo nanay, Ben. Tungod hadto nga pagraog-daog ha iyo ni imo tiyo, waray kamo pabay-i han aton labaw nga Makagarahom. Gingiyahan kamo niya ngadto ha maupay nga kinabuhi. Belen. Bisan ano pa man iyo hadto gin-agian nga kasakit, ginbalos liwat ito hin sobra-sobra nga kaupayan. Ay, Ben, mas matam-is iton magpapasaylo kita ha tawo nga nakasala ha aton. Belen. Lugod, ig-ampo la gihapon hiya nga magbag-o. Ayaw ikaw pagdinumot. Mahal la iton tawo nga nakasala ha imo. Belen. Oo. Mahal la hiya. Ngan pasayloa. Ngan makita ka, maabat ka nga mas ka nga magiging malinawon ngan malipayon. Kay mawawara naman ha imo dughan an kasinahon ngan pagdumot. Belen. Ben, igpadayon iton imo pag-ampo. Igpadayon. Ayaw ka ngalimot ha iya pag-ampo. Ayaw, Ben. Belen. Oo, Belen. Bubuhaton ko ito. Bubuhaton ko. Ngan sakto ka ha akon papasayloon an tawo nga nakasala ha akon. Ngan ha akon nanay. Igaampo ko nga magin malipayon gihapon hira ngan magin malinawon gihapon iton iya panhunahuna. Belen, salamat nga aada ka. Salamat. Ikaw iton akon kapawa ha kinabuhi, Belen. Ikaw, ngan salamat. Amo ito, Ben, iton amon maisasagdon ha imo. Nga dayto nga imo problema, hingalimti na adton binuhat nga maraot hiton imo bata, no? So, imbis nga magdidinumot ka iya, magbinabulusan ka iya, yana nga baga maupay na iton iyo kabutang, ayaw, pasayloa na la hiya. Pero diri ako nasiring, ano, nga tungod nga papasayloon mo iton imo bata, nga kun ano iton pag-aaruon naman ha iyo, o pag-aagarahon naman ha iyo nga diri naman para iya, iyo la itutubyan. Kumbaga pananglitan, maghulga iton imo bata nga kikihaan kamo tungod kay an karuyag liwat niya aruon na liwat an malon nimo. Ada kay pabay-i na la hiya kun mag-file hin kaso, atubangan na la niyo ha hukmanan kun amo man ito. Kay siring pa man, it pagpasaylo, diri man ito nasiring an Ginoo nga mag-antos ka hin injustice. Kun aada iton nga imo right, imo katungod, pakigbisogi ito hin malinawon nga paagi, nga diri igpapaagi hin kasupukar, iton baga ka mapaso hiton ulo, kay may-ada man kita sadang daupon nga mga buhatan para mabuligan kita hiton aton mga problema. Sugad hiton imo problema, kumbaga pananglitan, iton imo bata, magsinamok-samok pa, katapos agarahon pa iton tuna nga diri naman iya, ada kay pakigbisogi iton imo katungod nga dito nga tuna nga kabilin hadton iyo mga kag-anak-kag-anak han imo nanay, lola naman nimo, no? Sige, Ben, salamat hin madamo han imo pagsurat ngada hiton aton taramdan, Kun Kami an Papakianhan. Para hiton aton mga suki, salamat hin madamo hiton iyo pamati. Standby para hiton masunod nga programa, Chikahan Pa More, kahuman la hini nga notisya. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Cerelac, Let's Eat Bulilit, Max Candy, i-Max mo. Gin-aruhod hiton mga health officials nga magkamay-ada measures o mga pamaagi para masiguro nga iton makamaratay nga sakit nga tikang ha China in diri makasulod nganhi hiton aton nasod. Alinsubay ini hiton mga reports nga duna ka tawo infected han tinatawag bubonic plague in namatay didto ha China, ha Inner Mongolia Autonomous Region. Hi Representante Rufus Rodriguez han Second District hiton Cagayan de Oro nagpahayag nga hiya nag-aro na hiton Department of Health ngan hiton mga port authorities nga magbutang han kaangayan nga mga mekanismo para kapudngan iton posible pakasulod hini nga makamaratay nga sakit ngan hiton aton nasod, tungod kay kadam-an hiton mga Chinese nationals in nagkakaabot nganhi ha Pilipinas kada adlaw. Salit kinahanglan pahugton gud iton quarantine measures kontra hiton mga kainsikan nga nangungulpot nganhi ha aton nasod tikang hiton affected region didto ha China. Oras naton alas 2:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Cerelac, let's eat bulilit. Max Candy, i-max mo. New Surf Jumbo Sachet, todo sa linis, todo sa bango. Ang Pride with Fabric Conditioner, ngayon may blooming na bango ng sakura. Sakura,